Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Takulandirani kuno ku Hanifa TV. Dzina langa ndi Ernest Njolomole. Mtsiku la lero tikhaiti kucheza ndi mtsikana amene anabedwa kuchokera dera la Mulanje kuzafikitsira kuno ku Blantyre. Adayenda madera osiyanasiyana mtsikana ameneyi. Pofikizana kuti adakanika malonda ndi mupanga release kuti azipita kumene wachokera. Mtsikana ameneyi atachoka ku Mulanje kufika mu Blantyre muno, madera amene akuazindikira kuti adayenda udziwika bwino otchuka ndi Nyambadwe, BCA, Blantyre muno angakhalenso kuzomba. Khalani pompo kuti timve zambiri zimene watibweretsera mtsikana ameneyo. Mungatifotokozere kuti tsiku limene munabedwa izidakhala bwanji? Ine ndinali pa ulendo ndi mafuna ndikafike malo ena ndiye kunapezeka kuti mayendedwe tinayenda ndithu tinakafika kumene timafunako ndipo timakatenga zinthu. Pobwerera kumene timakhala kunapezeka kuti malo ena minibasi yaonongeka imene tinakwera. Ndi anati popeza minibasi yaonongeka inuyo sikani mukwere lole. Ndiye tinatsika kukwera lole nkumapitiriza ulendo. Koma sitimazindikira kuti tewalamo minibasi muja chikwama china chimene chinanyamula makiyi a nyumba komanso zinthu zina zofunikira ku nyumbako. Ndiye titafika malo osikira kunapezeka kuti tiyang'ane zinthu sizikukwanira. Kufutsana ndimene kunapezeka kuti basi chikwama chasala. Ndiye kunayiko tipopeza ni mazulo ono nanga tipanga bwanji kuti nyumbaso tikasegule minibasi jaso imene yonongekere ikuoneka ngati singayendeponso. Ndiye kunabwera chiganizo choti tingokwera mmodzi mwa ife akwere molingana ndi kandalama kamene kanasala fo tinasala ndi 700 kwacha. Ndiye kunapezeka kuti amene ndinazipereka ndinali ineyo. Ndinanyamuka nkumabwerera. Titafika pamalo paja kunapezeka kuti panalibepo minibasi ija choyamba. Komanso galimoto imene inanditengayi kunali kuti powauza zoti ndimepo mpano sanayime imangopitirira. Ndiye ndimadabwa kuti akundipitisanso kuti popeza malo amene ndimafuna ndi awawa. Ndiye ndinalimba mtima kuti ubwino wake tawuni imene akupitayo ndiyoti azibale angaso ena ali komweko ndiye kuti akakandisiya mtawunimo ndiyang'ana kuti ndipita kuti. Kunapezeka kuti malo amene ndimembekezera kuti galimoto yekhoza kufika inapitirira. Tinayenda mtunda wotali ndithu. Kunapezeka kuti titafika kumalo kwina ndi mmene ndimadzaona kuti anthu akukambirana kuona akukambirana chani akulankhula zoti business ija ndi imene yabwera. Ndi ndimati kodiso business munomonso mgalimoto muno muli business ndi mmene ndinali ndichidwi kuyang'anayang'ana napeza zoti mgalimoto muja mulibe business iliyonse ndi mmene amati ndi yomweyi. Ndi ndinati kodi inenso ndasanduka business. Ndinayamba ndekha kuyamba kulira misozi imangogwa. Munthawi kunayi kuti ndinali ndi foni pafupi ndinayesa kulemba message kulembera anthu ena ndinangowauza tayimananeni fo nyengo sili bwino ndikutchedwa kuti ndine business. Ndi mmene kumapezeka kuti anthu aja natoke fa mtima nawo. Anthu aja ndiyang'ana nandifunsa kupanga chani nangoti ndangogwirizatu foni. Ndiye ndinapanga zachangu ndinadilita zonse zimene ndinatumizirana ndi anthu aja. Poyitenga foni anapeza zoti mulibe china chilichonse chimene chingawadabwise. Sono owuzidwa zoti business ndi imene atandiona ananena zoti iye ndi business ili yabwino. Komano sopano ndalama zokwanira ndilibe kuti ndikhoza kugula. Ndiye zingatheke kuti ndiperekeko hafu. Ndikapereka hafu kenaka ndalama inayo nzakumalizisireni anati ndizotheka. Ndiye kunapezeka kuti ndalama anatulusa ndithu briefcase kuyamba kuwerengera. Ineyo mkati mwange choti munali nkhawa ndi misonzi kuti zitha bwanji ndinalibe nazo chidwi kuti ndalama ndizingati zimene anthu akupasana. Kenaka ndinangomva basi ndikumva kususika. Imeneyi basi business imene tilepherane nsasali ndi balance ndi munthu m'malo mwake tapitani ikazapezekena muzandibweresera iyo kasakiseni nsika kwina. Ndiye kunapezeka kuti tinatembenuka tinendaso mtunda wotali kwambiri ndi mmene timakafika kumalo kwina kumenenso sindinakuzindikire ndi mmene amanena zoti tabwera ndi business. Anandisuzumira anandiyang'anala business yabwino kwambiri komanso mmene kuonekera business siyotinso tichite kupanga zijazi koma imene ndiyoti kungoyitenga nkuyikwatira basi
ikhale yapakhomo. Ndi mmene ndimadabwa kuti akuti ndikuwatireni zikhala bwanji. Ndi mmene kumapezeka kuti akukambirana panalinso kusamvana, panabwera kusamvana mosadziwika bwino, ndi mmene amatembenuka nani. Ndiye tinazungulira kuchokera cham'ma 9 kufikira mpaka na 2 ya m'bandakucha ikungodzungulira galimoto. Ndiye napezeka kuti inabwereranso mtaoni chifukwa choti kwina kulikonse ndinakanika kuti ndigudwe. Ndiye titafika mtaoni kunapezeka kuti anandiuza zoti ndiye tipanga bwanji apapatu chimene chikufunika nchoti tipite ku rest house basi tikangothana. Ngati ayi basi chabwinonso vona kuti utani. Ndinati abale chonde ndikomereni mtima chifukwa ineyo kunena mona mtima sindimayenda usiku, sinkanayendanso usiku, koma nkhani inali yoti katundu wanga ndi amene wasowandikiwa m'nyumba yemwe ndimazimvera chisoni, komanso ndimayang'ana kuti azinzanga sangakwanise kuyenda nthawi imeneyo. Ndi ananena zoti okay chabwino ndiye chimene tingapange apa tikutenga tikakuponya paliponse, koma tikapanga zimenezozo usova kuti utani. Ndiye ndinati okay chabwino. Ananditenga andifikitsa ku tauni ina mommuno. Ndiye kunapezeka kuti nditafika pamene paja nakumana ndi azimayi ena. Azimayiwa akuti amadikirira katundu amaoda kuchokera ku ntcheu kumagulitsa mtauni muno. Ndiye ndinakhala pafupi ndi azimayiwo, ndimene amati iwe nsikana kuzatani apa, ndimene ndimati ineyo tuzatere ena sana ndikhulupirire amati ayi ndiye kuti ndihule business yakanika. Ndiye wina atamva molingana ndi ma statement ndi ena amene ndinatchula mu nthawi imeneyoyo anati basi munthu yudi tikunziwa, tinakumana naye pena pake zinatere ndizoonadi nsikanayo soyendayenda. Ndiye kunapezeka kuti ndichikhalire pomwepo panapezeka munthu wina mwini wake wa minibus zimene zinatiyandikira pamalopo ananena zoti popeza kukadali usiku sikunachesese tabwerani mudzagone umo. Koma mwini wakenso wa minibus kuti aziziwa zinatengera oyang'anira minibus zakeyo chifukwa amamvana nkhaniyo. Ndi anagogoda kumpanda kwa bwana akeyo ndimene amatuluka nkumati apa savute tagona umu minibus chifukwa choti utati ulowe mkatimu ukhozokhala ndi mantha kumakhala ngati tikuchita chipongo. Ndiye ndinalowa minibus ija ndi azimayi odikirira business yawo ija. Kunapezeka kuti tinakhala kufikira kunja kutacha. Mmene kumacha ndinalibe china chilichonse, ndimangoti kaya zioneka mbuyaona mmene angapangire. Ndi mmene kumapezeka kuti ndambosakasaka kuti ndingende bwanji kuti nkafike kwathu. Kunapezeka kuti oyitanira wina anati tanditengerani sister wangayo kumuza wa minibus ina sinangakwacha. Ndi mmene amanena zoti chabwino ali komatu transport alibe, ndiye kwina kumona kuti munkwezesa motani. Chabwino ngati nkudulana muzadula kwa ineyo ndikamajiya. Koma munthuyo sikuti mmene amandinena zoti ndine sister wake kuti ndimanziwayi, sindimanziwa panalibepo bale wina uliwonse, koma ndimaona zoti Mulungu angongwiritsa ntchito. Ndi mmene ndimakwera minibus ija kundifikitsa mtauni. Nditafika ndimene ndimene driver yonso amamuza driver anzake kuti tanditengera munthu sikupita sonse omwewo ukandisire pakutipo. Ndi mmene amanditenga nkukandisiya pamalopo mwaulere. Ndi mmene amanena zoti popeza uli stranded ulibe kalikonse tenga 5,000 ukagwiritse ntchito kunyumbako ukaona kuti upanga bwanji. Ndi mmene ndinamuona Ambuye kuti Ambuye amapanga njira popanda njira, chifukwa ine anandipulumutsa. Akadakhala kuti sanali mbali yanga ine ndikanawonongeka ndithu akanandipha, chifukwa mmene ndimamveramo sukadakhala wamoyo koma unali waimfa. Koma Mulungu anandikomera mtima, lero ndine ndili moyo. Kwa anthu amene munatumizira mauthenga kuti muli pa chiopsezo, moyo wanu uli pa chiopsezo tsiku limeneli, anakuthandizani motani? Amene watu anangondiuza zoti tima nawe mpemphero, chifukwa ifeyo sitinga molingana ndi kumene ukulankhulako kuti sukuzindikirako bwino zikhoza kutivutirapo kuti tingakupeze motani. Ndi chifukwa cha ichi bwanji ifeyo tingokhala ndi nthawi ya pemphero. Ndipo ndimadziwa adi kuti anthu ali pa pemphero chifukwa tsikulo linali lachisanu ndipo ndimamvera programu ina yake pa radio. Ndiye ndikumvera programuyo ndinadziwisanso ena mwa iwo amene amapezeka mpulogalamu imeneyo ya usikuyo.
ndi mmenenso amachichita share kwa anthu ena kuti tiye time ndi mzathu akudutsa muyezi. Ndi mmene kumapezeka kuti muzonsezo nadutsamo ndi mmenenso ndimakafikira nditachoka konse kuti anthu inu pemphero lija lagwiradi ntchito ndine ndili moyo. Kodi mungatifotokozere kuti pa tsikuli linali liti komanso mmene amakuzungulitsani magalimotomo mumayenda madera ake ati ndi ati? Okay, tsikuli linali lachisanu cham'ma 9 chifukwa nthawi imene ndimapeza mayendedwe nali m'ma 9 ya usiku. Dera limene tinayenda kunali kuchokera ku Mulanje kufika ku Blantyre. Ndiye galimotoyo imatembenuka ndithu inakafika mpaka ku Dzomba. Itachoka ku Dzomba inapezeka kuti inachoka nkumadzungulira m'Blantyre momwe muno. Tawake patipati. Kuyambira ku Bangwe inafika. Ndipo inadzungulira inakafika chaku amati ku Nyambadwe. Kumene koko. Ndithudi. Ena mwa madera amene ndinafika ndinawazindikira anali amenewo koma madera enawo analoti anandivuta kuzindikira. Mudziwo anali usiku ndi zinandivuta panga recognize malowo. Chabwino. Monse amakuyendetsanimo. Anali akukugulitsani malonda. Anali akusasisa nsika ndithu. Koma chimene chimachitika kuti ndikanike chinali choti ena mangoti abasi tinkwatira. Ayi basi munthu uyu popeza yaperewera ndalama mudzatengabe kenaka nene tikopokhala ndi ngongole basi ndiye kuti mudzatipasa business ina ipita nayo nekaya. Moti anthu amene amagulitsidwa amene amafuna kugulitseniwo mudawaona komanso ogulawo mudawaona maso ndi maso? Ndinawaona. Ndiye mutamvetsera bwino lomwe kuti inuyo ndi business yabwino amati akugulitsani dziwalo banja kwenikweni amati akugulitsa malonda ake akhale ati? Mmene ndimamvera kunena kuti amafuna angochotsa moyo. Ndiye kuti mwina amafuna dziwalo chifukwa munthu amene afuna kuchotsa moyo pamakhala chimene akuchifuna ngati cha moyocho chachokamo. Koma amene anatchula za banja analoti amatchula chifukwa chongondiona mmene ndimaonekera. Koma iwo plani yawo yeniyeni pogula anthu sikuti kunena kuti akugulira kuti ikhale mabanja ayi koma akugulira kuti ikhale business. Ndiye ine zimangotengera kuti chisomo chimango ndiphimba. That's why anthu amapeza kuti akunena zoti basi popeza akuoneka chonchi m'malo mwake sitigwiritsa ntchito ngati kumuphayi koma titangomukwatira. Kotero munabwerera ku malonda? Ndinabwerera ku malonda moti ndinokanika kugulitsidwa ndithu. Business yokanika pansika. Kwa anthu amene akuonera mtsiku la lero mungalangize zotani? Chimene ndingalankhule kwa wanthu ndi chakuti choyamba pamene tikuyenda ulendo mumakhala zambiri koma tikuyenera kukhala osamalitsa nkhani ndiyoti tisankhulupirire munthu chifukwa tikankhulupirira munthu akhoza kutiwononga. Ineyo galimoto imene ndimakwerayi kunena mona mtima ndinakhulupirira kuti ndikafika bwino chifukwa choti amaonekanso kuti amazisatira zopempherazo koma sinamvesere dziko la uzimu. Ndifukwa chake ndikulankhula zoti anthu ofunika tisamakhulupirire munthu tikhulupirire Mulungu. Chachiwiri kukhala mpemphero ndi chinthu champhamvu chimene chikhoza kutipulumutsa mu nyengo imene munthu sangayikwanitse chifukwa pali zina dziko limakhala ndi malire koma Mulungu sakhala ndi malire popanga zinthu. Umu ndi mmene tachezera ndi mtsikana amene adabedwa ku Mulanje kufikira kuno ku Blantyre. Langizo nkumati tikamayenda tiye tizikhala ochenjera maonekedwe apusisa. Ngati muli ndi nkhani kuti mukufuna Hanifa TV adziwe komanso dziko lidziwe mukhoza kutiimbira foni pa nambala izi 083 24 8121 ndibwerezanso 083 24 8121. Dzina langa ndi Endless Njolomole. Mwakoma nonse.